Non dak nelitum karjap ke lake dak Rongnihang number hini ahidi angbong si dolo. Lapen dak nelitum ketheklong ke pini det pu kalilo, laso aphrang ta dak penang akesung alam chethanlo, pini ta dak vanglo, dak abangke akesung abangke bathu muchot asonsi theklonglo. Pini theklong abang lahelo dak Rongnihang ahidi along abangke dak hem poka hem pini ke kimthiplo, komane komane ke la ahoi arpong mate boundary wall kaselamji aphan abangke non la rod kaparjap kadokave non longle kethok pini klembomlo. Lasi dak theklong abang nelitum birta kelong ateng pulo tangte dak jasemet Glass Corner atum ta longle kenam non hem kekim kechengji ason dolo pulo, lapen Punjabi atum ta dak longle phelang kenam pen hem chekim lason theklonglo. Lapen anparta dak Kurja atum sitame pu abang dak lease kipi pu amen penlo, non abang hem dak kimthiplo, daksi dothiplo. Lasi ketheklong abang lahelo, lease pi pulo tangte jasemet ke kematha parjang tang titi, lake pini ningkan phongo aphan pupo, lake mo aphi jong hera cheterekji mate tharle unji pusi matha titi, seta dak nangarjap tang aphi theklong abangke kedamtang ningkan pho ningkan throk aphrang pangbarlo pulo tangte non abangke keso abangke nangbarong ong lasonsi theklong. Lasi lake mo aphi phlung unji, tharle unji, ma cheterekji pu kamatha abangke lake isi kechokche thedunglo pusi neli ahin pen matha. Lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council atum athengno amat jo dak la kilometer isi hini angbong si lapuson dak kimthip lease aron re pen illegal pen dak longle kenam, phelang kenam, lapen dak hem rit kekim, anparta aron re pen lease kipi, laheihui along abangke council atum ta kethekdun longle ason chekrongdet. Kachini chekrongdet abangke lake isi ningduklo. Ningduk athe abang lahelo, laheihui akeso ke mo non aphi ke lake ilitum laso kesung pen chehek jokje, klemkle jokje. Lasi kaita ilitum isi kelet damdim lahelo, la kecheng pen akeso, keso mirak ahut ke kaita ilitum chelanane. Mo akeso nangbat ulo mo un-elo pu ansi mo ICU along le damrok laso ahormu si itum chonghorong iti. Lahelo dak abangke non laso akeso ta non klem unlang ahut ke klemkle. La bat o bat o mo batthip lapu hem rit kimthip dak somthiplo pulo tangte la ansi council amek phrangji ma ilitum pupe te amek phrangpre lapuson vandet. Lapen isi abangke dak lease kipi pulo tangte lake komatne ketoi, komatne kapinkhat, komatne kangdoi, komatne kether kehap pen le lease kipi ke kalilo mati lake. Dak longle Hemphu atum methang aning hang pensi lake lease kipilo. Lasi lease kipi pu along abangke neli ahin pen puji pu abangke dak non Rongnihang ahidi along arjapdun apot dak ahe alongle Hemphu aphansi kipuchot kejongchot pu alam kalilo lake. Dak pen ta cheng nangpo, ahok pen ta cheng nangkok ke, pu kepu nangkok ke, lasi dak pensi dak la Rongnihang ahidi aphansi jonglor pu aphan kalilo lake. Nahok adim sitame itum lease kipi pu abang la abangke nelitum ahin pen abangke lake khamkhelo. Lasi dak non jasemet abangke Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang kehai lapen Amarsing Tisso kehai alangsi longle phelang ke alanglisi langbomlo. Lasi alanglitum prapjin pen dak aron re pen lease kipi dak hem rit kekim longle phelang kejor along abangke kona aso keche kebe aso atum aphan lapuson kepek abangke ilitum kacharaikomji aphan ke alangtum prapjin pen dak nanghumrisi kopi kosonsi kechokche ma laso abang alangtum tarlipsi rat athengno ahok pen alam paklang nang lapen laso kesung pen abang chepajok nang pusi nelitum ahin pen ke lamthe chepaklanglo. Lapen isi theklong abang lahelo, dak lease pen kedo pulo tangte lake dak alongle phelang along kethe keding atum ke kalilo mati. Lake angtan pen konane pen kevang atumsi dak nangdolo. Lasi laso alongle phelang aphan, ladak amonit aphan, ladak atomon aphan, dak abotek bosu thengpi thengphrang aphan kachinghon pu ke lake ingar chedi lake ilitum ason kalidetji. Emethang alongle phelang lo pu chematha avedet. Laso kachematha avedet, laso kanghon, laso attachment kavedet pusi non dak la lease pen kedo adim atum, latum masi penang an aron re lahai drugs kejor pen kechenglok, kanghu kanghi lahaihui abangke dak masi penang an kedo pusi nelitum ahin pen ke birta longlo. Lasi la konane konane angtan pen monit vangpo dak pu ongdung isi arong ason lake rongsopi ason pu kimdet titi dak nangdolo pulo tangte lake muhen neli pu-etlo. Dak alongle phelang dak amonit monor atum aphan kachinghon halaso abangke lake ingar chetji. Lasi illegal le klemnon, drugs le jornon, kanghu kanghi le klemnon, alangtum ke thang anahok ta ave ke. Kanahok ke dak kedo atumsi nahokji mati. Lasi latum ke pilo tangka maha long nangpo, ahem rit akethe do nangpo, plang nangpo, la-an ave ke. Lasi illegal ahormu keklemji aphan ta alanglitum ke asap ta kechak-ik, kechaknat ke avelo lake. Lasi laso kekhangji pulo tangte ilitum ke dak hong pen konat mana atum aphan kevang pine sai patikiji pu amen pen, kopine kachotoiji pu amen pen, ma tangte achiklo jon vang kirungji aphan chot pu tangte ason itum list kipi abang lake ington nangpo. Lihin pen puji abang ke. Lapen la pilang an atum ke biha bepar keklem amen pen dak, tangso atum dak biha bepar keklem amen pen dak nangdopo. Tangka maha dolo pu dak longle chenam dak laso kethan ale ko pachini. Oh, lata isi lo, laso alam pinpur abang mepik alam lo. Ilitum aphurkimo mule chelang dam seta la biha bepar keklem aphansi nangkedochot pu alam hedi la kamatha krang nangji alam kali nelihin pen chini ke. Lasi ha phurkimo mule chelang dam seta British East India Company pu dak India along nangkedocheng ahut. Halaso ahut ta laso a-company ke dak ke biha bepar nangkeklem si vangchot. Bang koi thomkep ahut dak biha bepar keklem si vangchot. Seta pijo pijo pen ke India adet pisi cheraidetlo, ningkan 200 ke charidetlo atumsi. Biha bepar keklem kalilo, longle phelang ta cheraidetlo, chari chalon cheraidetlo, monit monor atum aphan atumsi charidetlo. Lasi dak non Karbi Anglong arlo ta lasonthot ilitum pangbar damlo pulo tangte biha bepar keklem amen pen ilitum aphan nangkachari chalon ke hala lapu council anghoi alongle ingni tangte pusita ilitum aphan konatne konatne ke arlo pen ke itum aphan nang-ottanglo. Konatlo pulo tangte biha bepar keklem non lahai Glass Corner, Hanuman Bhandar pu atum penang an dak keplang kephi atum. Latumsi dak longle phelang non ke kenam cheng-etlo. Hem rit ke chikim dak cheng-etlo. Non ke latum alongsi ilitumsi chohang amthu nang, alanglitumsi itum chordom chordom amthu nang lapu-an angdeng nanglelo. Lapen election apor ahut non election alam nangleroklo, election apor ahut sitame non alanglitumsi lahai keplang kephi lahai Hanuman Bhandar, Glass Corner pen kechenglok lahai biha bepar thedung thedung a-businessman atumsi latumsi election apor ahut ke latumsi sponsor dunji. Latumsi election kethur atum aphan latumsi rapdunji. Lapen mo haidet aphi lo pulo tangte hala kehai abang ta la businessman atum arideng alongsi dokok. Lapusonsi dambomlo. Lasi penang an lahai businessman atum biha bepar keklem pi pusi joikelo. Pi pusi contract kuti kuti kethelongloklo. Non lahai a-Chiranjeev Agarwal pen kechenglok lahai a-Jain. Lahai a-Jain atum, a-Komal Jain pen kechenglok kosonsi kuti 4 kuti 5 a-contract longloklo. Longpo lake, athema election apor ahut investment. Halaso ahut tangka ke pidun-etlo ke, rapdun-etlo ke. Kaparamdunlo lake election apor ahut. Rat aphan ronpo, 200 200 ronpo, mo laso ahut ilitum ke chingki me-opo, jokpo, pehaipo, mo abangke la arideng along kuti 4 5 a-contract ke latum longpo, lahailo. Election apor ahut ke bang dak ke biha bepar si nangklemdun, dak ke nangparamdun itum a-leader atum aphan. Lapusonsi bang keklem. Lasi dak biha bepar nangklem chotle pu laso kamatha krang abangke ilitum ington nangpo, lasi la trading license ingthan nangji pu nelitum ahin pen abatai batai kaningje kong abangke lake alam thepik lake kaparo dam. Hala biha bepar keklem ingtonkok nangji la anchot kalilang. Athema ilitum aphan nangkiro athai dopik, itum aphan nangkeber athai dopik, lahailo.